Привет! Решил поступать в вуз и не можешь определиться со специальностью? В этом видео мы расскажем, почему филологический факультет — лучший выбор для тебя. Аԥсуа бызшәеи алитературеи зегь раԥхьа игылоу мзызқәас иԥхьаӡоуп аԥсуаа рдунеихәаԥшышьеи рҭоурыхи ркультуреи аԥсуа литература ианыԥшуеит. Аԥсуа бызшәа ҵаразы имариам бызшәоуп, аха уи зылшаз хыԥхьаӡарала ирацәоу, еиуеиԥшым ацәаныррақәа раарԥшразы аҭагылазаашьа ҷыда имоуп. Ҳфакультет аҿы аԥсуа бызшәа адунеиаҿ зегь реиҳа ибеиоу абызшәақәа рахь иаҵанакуа аамҭа кьаҿла иуҵартә алшара умоуп. Уи адагьы аԥсшәа здыруа изы аусураҿы аҳаракыра еиҳа изыманшәалоуп. If you are not already learning English, you should start right away. Why, may you wonder? Well, let's just mention a few benefits, such as: English is the official language of 53 countries. That is a lot of people to meet and speak to. English is the language of science, of aviation, of diplomacy and tourism. Knowing English increases your chances of getting a good job in a multinational company of your home country or of finding work abroad. English is the language of the media industry. If you speak English, you won't need to rely on translations or subtitles to enjoy your favorite song, book, film or TV show. Nothing. I can't understand you. No, I'm sorry. I'll talk in the same way. Okay. The tea is lovely. Thank you so very much. Yes, learning English makes everything better. Learning English shouldn't be boring, tiresome and stressful. And in our university, it won't be. Now, let's continue our lesson. Русский язык входит в число наикрупнейших языков мира, а русская литература вдохновляет людей во всех уголках земли. С русским языком можно творить чудеса, писал гений слова Паустовский. Он был убежден, что нет ничего такого в жизни и в нашем сознании, чего нельзя было бы передать русским словом. Но это все для души. А какие сегодня существуют профессии, связанные с литературой? Да сколько угодно. Литературный критик — профессионал, умудряющийся зарабатывать на своем мнении о литературных новинках. Профессия редактора является одной из самых востребованных в мире. Журналистика — это профессия, которая влияет на все стороны жизни человека и общества в целом. Я так поступаю и поступать буду, пока у меня будет такая возможность. Удачи вам! А еще журналистика — это возможность достучаться до миллионной публики. Люди это смотрят. Ayrıca fakültemizde Türkçe de öğrenebilirsiniz. Türk dili dünyanın en popüler dillerinden biridir. Özellikle çoğu yerli öğrenci eğitimini yüksek kaliteli öğretim sistemine sahip olan Türkiye'de devam etmektedirler. Tabii ki de Türkçe, Türkiye'de bulunan Abaza diasporası ile iletişimde kalmamızı sağlar. Çoğu Abaza gençleri ana vatanlarına geri geldikten sonra bizim fakültemize başvuruyorlar. Ve biz onların çok rahat ve hızlı bir şekilde adapte olmanıza yardımcı oluyoruz. Warum lerne ich Deutsch? Ich lerne Deutsch, weil es eine interessante Sprache ist. Obwohl es schwierig ist, macht Deutsch mir Spaß. Außerdem, das ist eine Herausforderung für mich, die deutsche Sprache zu beherrschen. Das Erlernen der deutschen Sprache ist wichtig für mich, weil ich in Zukunft mit Fremdsprachen arbeiten will. Komm und lerne mit uns die deutsche Sprache. Поступив на филологический факультет, ты внесешь вклад в свое будущее. Добро пожаловать!